martangiang mahita. Ale Tuhan debata mauliate madiho didenggan ni basam na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Tuhan tangihonon nami mahatam na badiai. Asi maroham dihami. Todimima namiyad di roha do pikiran nami be. Na mangurupi jala na mangajari hami. Asa takas sutangiho kami. Jala takas waktu si hami. Hatam na badiai. Amen. Horas madihita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Turpuk jamita partangyangat dihita. Ima na tersurat di buku Evangelium ni si Matius bidu 4 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10 sada. Matius bidu 4 ayat sada sahatu ayat 10 sada hujaha madihita tapai huti hukma di bagasar rohata. Dungi ditogi hotod di ima Yesus tu halongonan asa diujuni si bolisi ibana. Jadi dung 40 hari 40 borngi leleng na somangan ibana malema dihilala. Dungi didapotton si pangujuni ima ibana. Ninnama. Molo tutuho anak ni debata dokoma batuon gabi si panganon. Alai ninna mamangalusi. Nani do ni suratido. Apala holas si panganok kanguluan ni jolma. Tung nasa hata ni debatado narosian ibana. Dungi ditogi hosi bolisi ma ibana tu huta na badiai. Di pajongjong ma ibana tu atas bagas joroi. Dungi ninna mamadok ibana. Molo anak ni debataho. Tibung madirim tutoru. Ai didok suratido. Dohonon na do akka surusuruan na manangan nangakko. Asa unang tartuktuk pak mutu batu. Dungi ninna Yesus ma madok ibana. Doho dood didok surati. Dang jadi ujunammu Tuhan debata. Dungi diulahi si bolisi ma manogi honibana tupusu ni dolok na tibosi tutu. Dipatuduho matu ibana nasa harajaon na diportibion ro di hasangapon na dungi ninna mamadok ibana saluhu nai lehonok kudo tuho molo olo ho marsoba duau dungi didok Yesus mamadok ibana lau maneho bolis ai didok suratido Tuhan debatam do si sobaomu, sasada do si oloam. Dungi ditadikon si bolisi ma ibana. Jadi Roma akapar di surgo marhubasi di ibana. Ima sahakna. Huria nahinaholongan ni Tuhata. Di zaman na serba instanon, balgas itu do dampak na di bagasan parnguluota, songoni nang maradopon hapursiota. Molo di rohata nian, hatop-patop ma, akan narikoti merelus di ngoluta. Isarana, molo martangiak kita tu debata pitor hatok ma dia lusi tarsongon na mangalang lasiaki rupani molo so pitor dia lusi manang lilik kita pai mahon olo do gabi ganggu rohata heado masa nang songoni
Di sedetiki borhak masa halak parhalado lao manopot ruasna nauliling marsai. Dibereng makondisina nunga sangat memprihatinkan. Tabanguse lamar niang daging ni namar sahiti. Dung disukup perhaladui namar sahiti, di pabua ma nunga tunggudang aka parubata di dalani. Jalan nunga tunggudang sudah aka hepeng holan lahu marubat, lahu mengalului hamalum. Alai topuma didok perhaladui. Coba majolau manukun namalo. Ai olo do sipata atau hatop merelus mololau iba tu namalo. Huria nahi naholongan nitu hatta ikon akuata do songonido jok masa di perdalanan ningolut tahun. Nang petadok porsea hita bahkan sahalak perhelado alai sayolo do pelao rohana marubat tu manamalo marpanukut tu namalo marpanukun nang tudatu. Alani ima marhite turpuk jamita sadarion naing disungguli jala di paingot kita bohado asa monak kita diragam ni pangujunan namasa di tonga ni nguluta. Alani i marhite turpuk jamita sadarion amang inang kuria nahi naholongan ni tuhata adong madua nama carikot si parsia jarata. Parhite topik minggu tu hari minggu di odol hodo jonok do debata uju jou au. Jonok do debata uju jou au. Alani jou mahita tutuhani na parjolo asa margogo hita mangalo pangujuna. Ditogi hotod i Yesus tu halongonan laho pasauton lomo ni rohani amai. Goar halongonan patuduhon inganani holang sian hariburon. Dangadong jolma disi akka binatang panorodo dapot disi. Sian pamotoan ni debatado pangujunani. Diloa songgop tu Yesus asa patar hatuhanonna. Marhite hamonanganna manaluho sibolis di papatar na tuhanido ibana. Pangujunan na perjolo 40 hari 40 borngi Yesus marpuasa. Marpuasa Yesus laho para didiri majalo ulaun sian amana. Hade bataon ni Yesus do napatar disi ubahen somahua ibana 40 hari 40 borngi. Dipatuduhon nama leido naso holan ala ni debata ibana do anak ni jolma. Dung salpu 40 hari 40 borngin patar hajol maun ni Yesus marhite namale. Songon guarnaido daina si pangujuni ala sai mangujuni ulaonna ima sibolis. Pangujuni ala hatana manai roha. Alai di bagasan buni sakap hajahaton. Didok si pangujuni i na jolo tu si Hawa di porlak Eden. Dang natutu hamu mate. Alai molo di pangak kamusia ni tonggorma matamuna. Gabe dosod de batahamu uboto nadinggan dohon naroa. Boy tajahamu se disada musatolu ayatopa 1:5. Bisuk ni sibolisi marbisuk situtu sibolisi mamakai kesempatan lahom mangujuni. Diboto male Yesus
gabe didok. Molo na tutuho anak ni debata, dok kumbabatuon gabe si panganon. Diela si bolisi Jesus, asa uduk tu ibana. Huria na hinaholongan ni Tuhata, ditikimale Jesus, diujuni si bolisi ibana. Hamaleonido pron terdepan di sibolis, laho mangujuni jolma, asa tuduk tu portibion. Diujuni sibolis Jesus, asa sudah tiba na paluaho jolma. Asa sibolisi mangarajai jolma. Ima laho patuluson sakapna, diujuni Jesus marhite si panganon, ima alatongon male ibana. Pangujunan na jumokjo dingoluni jolma, ima na mardomu tu si panganon. Taringot tu si panganon do masalah pokok dingoluni jolma. Ido pemicu di sude masalah di tonga-tonga ni masyarakat. Didok upamani batak, tajom paneak ni rauk panabung, tumajom do paneak ni butuha. Masalah kelaparan, do kemiskinan do, pintu masuk ni sibolis, laho mangela jolma, asa masuadahot Tuhani. Songon na pinakke ni Partai Komunis Indonesia manang ateis di tahun 1962 sahatu 1965. Masalah kelaparan itu dipakai sibolis, mangela masyarakat asa memberontak tu pamarentah. Murado jolma na male elaon ni portibion, laho patupahon demonstrasi anarkis. Alani jamok mahita di ela-ela ni sibolisi. Huria na hinaholongan ni Tuhata, pangujunan na paduahon. Didok di ayat 5, sibolisi do si pangujuni ditogihon sibolisi Jesus. Dang na dipaksa sibolisi Jesus. Nasangaja do Jesus mangihuto sibolisi, asa disita luhonon na sibolisi. Ditogihon tugijang di bagas joro. Lapatan na dipakai sibolisi do bagas joro, gabe ula-ula manigai rohani jolma. Patudos tu padohan ni Apostel Paulus di sada koritolu ayat 10 namadok. Dang diboto kamu, joro ni debatado kamu. Tarpaula dipanggar sibolisi Jesus. Disuaton puji-pujian, asa uduk Jesus tu ibana. Tarpaula dipakai hata ni debata. Didok, dokonon na do suru-suruan na manangan-nangak ko, unang tartuk-tuk pakmu tu batu. Boy tajaha di Psalm 10 ayat 10 112. Dihapor siaon ni halak Jahudi, inganan ni debata do bagas joro. HP disido sibolisi mangujuni. Marhitei di patuduhon, dang jaminan ala gereja, ala ingana pertangyangan, ala gudang dijahatan ni debata, gabe holang sibolisi. Molo diboto sibolisi di siadong debata, marusaha do sibolisi bongot tu si. Disi marhabangsa debata, disido sibolisi martukangi, laho mangela jolmai, do sian debata. Ido ubahid didok, Dr. J. si Hobbing, molo si tua sada halak, si tua ni sibolisi do romang ujuni. Molo guru huria ni sibolis mana romang ujuni. Molo tu padita ni sibolis do romang ujuni. Lam jonok sada halak tutuhani, lam marusaho do sibolisi, mangelai asa holang siat debata. Huria na hinaholongan ni Tuhata, pangujunan na patuluhon. Dang marnaloja sibolisi mga luluidalan, asa sau na nidokna.
Tu pusu ni dolok na tibos itu tu ditogi hot Jesus. Dang di pabuwa guar ni doloki dohot ingananna. Marhite panugi honon na tu doloki, naik suat tonon na tu Jesus gijang ni roha. Siat doloki di patudu hot tu Jesus, harajao doh hasangapo portibion. Di boto si polisi do, nalomoro hani jolma di huaso. Disangap dohot di hamoraon. Boy tapatudos tubukwed de 200 onom ayat onom. Hamoraon halilian rohani portibion. Ido toktong parsahiton situtu di tordikon. Didok si polisi. Saluhu nai hulehot tuho. Diripu si polisi ibana parnapuna di portibion. Dang diboto Jesus do napuna huaso. Di baga-bagao si polisi huaso tu napuna huasoi. Huaso hasangapod doho puji-pujian ido sada pitu masuk ni si bolis laho mangujuni jolma asa mangahu sangap tu diri ni jolmai. Molo dung sikop si pangano doho artana asingi diujuni do jolmai asa marhuaso jala marsangap jala si puji-pujian. Guar parsauran ni jolma, gaor parsauran ni jolma, ala marsigulu jolma dihasangapon doho dihuaso. Marbada jolma ala dihilala moru hasangapon. Ala ni manati ta amang inang. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, bagian na pedua homma si parsiajaratta sian turpukon. Jauh-jauh mahita tutuhani asa margogo hita mangoloi ibana. Hata ni debatado dibahit Jesus mengalusi ela-ela ni si polisi. Tarpatupa debatado si panganon manna tuhala Israel. Ima molotajaha di 5 Musawalu ayat 3. Dakola patupa si panganon alai marhite hata ni debatado majadi portibion. Doho nasa narikot di ngoluni jolma. Hata ni debatado di bahit Jesus mengelusi si polisi di pangujunan na padua hono. Marhite alus na padua hon di papatar Jesus sakap ni si polisi. Ima sakap na mangujuni. Mangujuni lapatan na mabahit taon-taon asa tarrobong donga. Dibuat Jesus alus na sian 5 Musa bidu onom ayat 10 onom. Marisi pisang-pisang do alus ni Jesus di do. Dang jadi ujunammu Jahoba di batam. Nani do na unang dakdati. Unang didakdati jolma mangujuni di batam. Mardonga muruk do alus ni Jesus. Na patulu alus ni Jesus. Na patuluhon jala di palau si polisi sian labongna. Di palau lapatanna danga dong pardomuan ni Jesus do si bolis. Patuk do didok si Jakobus. Atong oloi hamuma debata alo hamuma si polisi. Dungi maporus ma ibana siak kamu. Jakobus 4 ayat 7. Dibuat Jesus alusna napatuluhon sian 5 Musa bidu onom ayat 10 tolu. Tuhan debatamdo si sobaum. Lapatanna ikon uduk tu debatado sadok portibion. Ay ibana do sioluan. Huria na hinaholongan ni Tuhatta. Dang manahas si polisi di labong ni Jesus. Alay sumurut si polisi sian ibana. Jadi Roma pardi surgo makobasi narikot di Jesus. Sikot do padonganion do panarihonon ni debata di Jesus. Songo jolma ibana didongani debatado ibana manaluhon pangucunani. Songo jolma Jesus naboi male disarihon debatado narikot di ibana marhite haroroni pardi surgoi makobasi narikot di ibana. Huria na hinaholongan ni Tuhatta disungguli jami tauk kita.
asa uduk mangoloi Tuhani. Dang di loas sita bersikap netral di jolo ni Tuhani. Ikonadong sikap natakas porsea manang dang porsea. Holat debatado si uluatta di sude rumang ni parnguluotta. Ay marhite panguluatta ido margogo hita manaluhon nasa pangujunan narotu hita. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di bata Jahoba amanami. Naung mga luasami manangihok katam na badiay. Disungguli hodo kami Tuhan. Asa margogo kami mga lo pangujunan sa liling parnguluan nami di siang anon. Alani i, tuhodo kami marhaporuson mangidogogo doho pangurupion. Tiok magomos sa porsiyon nami Tuhan. Asa monak kami maralohon pangujunan naro mangonggob ngulu nami. Amin.